arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime tanıtacağız. Hemen geliyoruz. Evet, bu uzayan ve yumuşak oyun hamuru. Unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bir de bu çok uzayan evet, bir oyun hamuru. özelliği bu arada. Slime'a da benziyor ama böyle bu oyun hamuru. Arkadaşlar bir de yumuşak demişken bir de bu ağır bir oyuncak değil. Çok hafif yani. Ağır görünüyor ama değil. Şöyle bir top yapalım. Arkadaşlar az önce hemen geliyoruz dedik ya. O zaman kamerayı ayarlıyorduk. İşte. Yeşil renkte. Bunda çıt ses çıkmıyor. Slime gibi böyle. Evet, böyle Sesler çıkmıyor. Çünkü bu oyun hamuru birazcık da sert. Özelliği bu arkadaşlar. Evet. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar o diğeri ise kutusunda Böyle. da süper doh yazıyor. Arkadaşlar bu da gözlü Böyle. slime. Evet, şurada. Gözüm. Şunu kutusuna koyayım. Arkadaşlar bu böyle özelliği şeffaf. İçinde minik bir top var beyaz. Aslında göz olarak koymuşlar içine ama göz nasıl desem arkadaşlar, göz gibi değil, sadece top. Bir de yumuşak top. Ezilebilir arkadaşlar. Kutusu düştü. Arkadaşlar çok özür dileriz. Az önce tanıttığımız o yeşil oyun hamuru dediğimiz şey zıplıyor ve bunu doğrultup, kusura bakmayın. Kalp oldu. Bu arada arkadaşlar, hep bu arada diyorum ama bu slime, hani normalde herkes bunu sahte olarak biliyor bu slime'ı. Çünkü çok böyle cıvık sünüyor ama böyle şöyle yapar mısındır böyle slime'ı işte, pardon kamera kaydı. Şöyle böyle yapınca üstüne oynuyor böyle, gördüğünüz gibi. Evet. Bunu söyledim galiba ama bu guargamla yapılan bir slime ve sizin sahte diye bildiğiniz ve ben de sahte olarak biliyordum onu. Bu gerçek slime'miş arkadaşlar. Biliyorsunuz salebin içinde de guargam var. Şöyle minik topu var. Zıplıyor tabii ki de. Evet. Böyle beyaz renkli. Böyle şekil alıyor. Mesela bu böyle yuvarlak. Onu bastıralım. İşte böyle oldu. Fazla olmadı ama oldu. Şimdi eski haline yeniden döndürelim. Ve oldu. Şunu içine saklayalım. Arkadaşlar. Bu esniyor. Evet, esniyor. Böyle. Ama çok da esnemiyor. Minik olduğu için. Şöyle içine. Arkadaşlar kamerayı tek elimle tutuyorum neredeyse. Çünkü hem boyutu ayarlıyorum hem de video çekiyorum. O yüzden yani elim gözükebilir böyle çekerken, parmağım filan. O yüzden kusura bakmayın. Ve tabi az önce kamera düşmüştü arkadaşlar. Bu da çıtlamıyor arkadaşlar. Tiftik oldu. Su gibi, imdat, akıyorum. Espriye bağladık. Espri zamanı. Arkadaşlar elim değiyor. Kusura bakmayın. Duduş. Evet. Çok mu uzattık? Evet. Ne diyeceğiz? Aboneler nerede, aboneler? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı izlemeyi ve beğenmeyi, bir de abone olmayı unutmayın. Çok uzattık, kusura bakmayın. Bye.